Hola chicos y chicas, estamos haciendo una unboxing tremenda Pokémon. Va a ser un unboxing rápido, más o menos short unboxing. Che, está, no, Star. Les voy a presentar una carta que la voy a hacer por un intercambio. Otra carta por un intercambio. Y si no les dije, es que son cartas coloridas. ¿Verdad? ¡Ay! Entonces están más o menos endemoniados. Señal de cascarillas, más una señal. Hay un Charizard. Este chabón que nadie lo conoce, más o menos. Y este. Wow, tremenda carta. No la conozco, pero me gusta. Otro Charizard. Tengo como 500 repetidas de Charizard. Les voy a traer otra cosa de cartas Pokémon. Voy a mostrar una dorada. No es por el intercambio, si lo dije, es un intercambio. ¿Qué voy a hacer? Es dorado, pero no es la que voy a hacer con el intercambio. Ahora vengo, esperen. Ahora las traje. Bueno, son estas. Tengo otro Charizard. No puede decir 500 Charizard tengo. Unos Qualits. Sonido. Un Toswell. Este es el que voy a hacer un intercambio. Un Charizard 99. Es que es falso. Es el tema, por eso. Tremenda, combinado. Ciclar. Credit. ¿Lo pueden ver? Sí. Un Palafin tengo también. Oinkolongen, Amagun, Metals. Voy a comprar otro sobre, otra caja más o menos de doradas. Soy rico. Mi papá me lo compró. Bueno, me estoy pasando de muchas cartas. ¿Verdad? Esprigatito si no lo mostré. Carpunag, mi favorito. Pikachu. Y se infiltró otra que es Stumble, pero tú salte porque no eres del video. Bueno, que se vaya ese chabón. Y al final tengo como unas 300 cartas. Nada, a ver, quiero contar. Listo, este es mi mazo de cartas. Bueno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mi mazo. Bueno, gracias y chao.